Nta makambi twategekanije. Ni nawe yumva Gihanga yari site yo kwakira abahunguka, Abarundi bahunguka bavuye muri Congo, yari site de transit, nk'uko tuyifise mu Gisuru mu Ruyigi, nk'uko tuyifise i Muyinga muri komine Muyinga hafi yo mu Rugari. Aba rero ni Cishemeye nayo yari centre de transit yo kwakira abahunze kugira tugire identification yabo. Ico gikorwa turiko turakora mu bisanzwe, mu vyumve neza, si igikorwa gitangwa uno munsi. Kugira identification y'abahunze ni igikorwa gikorwa imisi yose, imyaka yose. ONPRA, ikigo kijejwe kwakira impunzi, gifatanya na HCR, nibo baca bagira amakomisiyo yo kuraba neza ko abantu bariko barahunga by'ukuri arabahunze na identification yabo. Ico rero ni igikorwa ca misi yose ca ONPRA na HCR. Mugabo ti mu Rumonge muzoca mubigenza gute? Mu Rumonge hariho site de transit, naho nyene bibaza ko ariyo dushobora dukoresha, mugabo ntitwipfuza ko boguma bagwira. Ekaye twe twifuza ko impore n'amahoro vyobaho muri Kongo, bakabaho neza, tukagumana imigenderanire ya business, baza gusuma natwe dushorayo ibintu, turonka amafaranga, nabo baronka amafaranga. Ntitwipfuza ko boguma bagwira. Mugo bagwiriye naho nta kundi, umuntu ari inzaza tuzotezwa kuzobakira, tubafashe ivyo dushoboye, duko turafashanya nabo dusanzwe dufashanya ico gikorwa. Ejo rero mukumva ngo mu Rumonge ngo baje, cyangwa Inyanzarake, cyangwa he, eka umuntu aja guhungira ko none wogira gute? Uramwakira, ukamwakiriza ibyo ufise. Hanyuma uronse umubanyi yakubwira ati: "Nyabuna ndabona ko waremerewe, reka ndabe ico no gutera agacumu k'ubumwe," akaguhaye ni sawa. Mugabo twe natwe tube abantu twisunge ubwa mbere bwo amategeko n'amabwirizwa agenga ivyo kwakira impunzi, hanyuma tubikore mu bugwaneza, nta kibazo tuzogira. Mu bisanzwe mu Burundi twari dufise icegeranyo, sindakibona neza kuko ibiharuro ntibari babimpaye. Twari dusanzwe dufise impunzi z'Abakongomani barenga 86,000. Nta kibazo bari baduteye mu bisanzwe. Eka twaguma tugerageza, hagize uruvuga ati: "Je ngomba nisubirire iwacu," akagenda, nta kibazo byari biteye. N'ubu tuzokwakira abo dushoboye, kandi ntaho tuzokwirukana ngo tumusubize inyuma, kiretse uzokora ibitajanye no kubaka ubutaka bw'u Burundi. Yego.